Ningkre ningthi apor ahut thengpi thengphrang arvo kekri apor pulote me pen kachiri abang kenangsot. Me aso ehong penta me ade kethepi nangman thekpo asonsi asap bak ame pen sitame adangpi nangchodet ta thek. Lasonsi Hamren Police Station angkang Hamren pen kilometer 30 sosi ajak kahelo Langhemphi ahavar Am-i arong along edon Suresh Terang ahem anerlo porphai 2 malom merok ame kachoteran ajok hem me kecho pangjir pithang anpinlo. Hem me kecho ahut hem ahemphu atum abangke kavedet ajok hem abangke chopidetlo. Birta keripdunlo ateng pulote thangnat ta me kecho ahin avepin anlo lapen kadokave lakh 2 sosi ahormu hortar abangke me kecho alongsi ingjir thanglo. Lapuson ahut kesung kephovek abangphu Suresh Terang pen Socheng Constituency Local MAC Hersing Rongphar aphan ajat pen sitame nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. Bangphu hem aling pen me kechok amatsi dak hem nangrap ikloklo. Neli kachiningridunji pu abangke non la local MAC atum sitame pine sonbak local MAC sir Hersing Rongphar aphan sitame pine sonbak kerap do asonte pusi neli ning hanglo. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.